Fundasaun Mahon preokupa oknum PCIC ne'ebé envolve kazu husu osan ba Arnolfo Teves JR, maibé la iha sansaun disiplinár. Kinta-feira ne'e, Diretór Fundasaun Mahon hato'o preokupasaun ne'e ba jornalista sira liga ho kazu oknum ne'ebé husu osan ba sidadaun Filipina, to'o agora seidauk rona rezultadu husi Ministériu Justisa. Nia hateten, kona-ba kazu oknum ne'e, Prezidente Repúblika mós kestiona maka'as. Tanba ne'e nia husu ba parte relevante tenke fó sansaun disiplinár ho kriminál ba oknum refere. Loloos prosesu ba kazu ne'e labele lidera husi lideransa sira, inklui Diretór Polísia Sientífiku Investigasaun Kriminál, maibé nia prosesu ne'e tenke fó ba nivel ministru sira mak bele prosesu oknum ne'e. Se ministru labele prosesu disiplinár ba oknum ne'e, entaun tenke harii komisaun eventuál ida husi Parlamentu Nasionál, Prokuradoria Jerál Repúblika, Konsellu Supremu PCIC, hodi prosesa. Asuntu ida-ne'e Prezidente da Repúblika mós kestiona katak tenke sansaun disiplinár ou sansaun kriminál. Entaun, to'o agora Ministériu Justisa prosesu kona-ba sansaun disiplinár to'o ne'ebé? Tanba se prosesu kona-ba sansaun disiplinár ne'e labele lidera husi lideransa sira, atau diretór PCIC. Labele ona. Nia tenke ninia nivel prosesu ne'e ba nivel ministru. Se ministru labele halo prosesu disiplinár iha disiplinár internu nian, entaun nia tenke harii komisaun eventuál ida ne'ebé mai husi Parlamentu, mai husi Prokuradór Jerál, mai husi mós Konsellu Supremu be PCIC nian, para haree ba ida-ne'e. To'o agora la iha informasaun ruma. Buat ne'ebé mak ita saida hahú husi pesoál ne'ebé maka nia para, nia komete krime ne'ebé maka atribui ba nia, krime ne'ebé maka saida, públiku kestiona ba nia, katak nia subornu, ou nia husu osan ba Teves, se ida-ne'e krime. Depois de prosesu públiku kestiona ida-ne'e, nia para tiha, iha dia 8, iha abríl ne'e. Mas to'o agora nia kontinua nafatin simu nia osan hanesan xefe. Prosesu ne'e to'o ne'ebé ona? Ne'e, tanba sá mak Ministériu Justisa la halo prosesu ida-ne'e? Prezidente da Repúblika husu beibeik kona-ba ida-ne'e. Se Ministru Justisa la halo kona-ba ida-ne'e, signifika katak Prezidente da Repúblika ne'e ninia liafuan, ninia be ezijénsia ne'e la vale buat ida. Xefe Estadu, ne'e la vale buat ida. Ne'ebé, daudaun ne'e sosiedade sivíl husu para Ministériu Justisa esplika prosesu kona-ba disiplinár, ou prosesu kona-ba kriminál, to'o ona Ministériu Públiku, prosesu ne'e to'o ona Ministériu Públiku, oinsá? Aleinde ne'e, Fundasaun Mahon husu ba parte relevante, Ministériu Justisa tenke haree asuntu ne'e, tanba tuir nia hatene, oknum ne'e nafatin simu osan hanesan xefe iha PCIC. Reportajen Melania Conceição, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.